Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinный vkus Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, sayğılı arqadaşlar, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Bismillâh dep bizler nevbetteki Ramazan bereketi programmasını başlaymız, ATR telekanalı ve Al RTV telekanallarınıñ efirinde çıqamız ve şimdiki vaqıtta Aqmescitte saat sekizni 50 daqqa keçe ve daa 46 daqqa keçse, inşallah, ezan oqulacaq ve bunen beraberlikte saat doquznı 37 daqqa keçkende, demek ki, Aqmescitte ezan oqulacaqtır ve böyleliknen bütün bu şeerde yaşağan din qardaşlarımız ep beraberlikte Ramazan sofralarına oturıp, öz iftarlarını başlaycaqtırlar ve Haq Taalâğa yalvaramız ki, duada bulunamız, O bizim tutqan orazalarımıznı qabul etsin, bütün Oña yalvarğan dualarımıznı cevapsız qaldırmasın ve bütün yapqan işlerimizni de eñ yahşı şekilde bizim yahşı ameller defterlerimizge yazıp qoysınlar bu meleklerimiz. Sayğılı dostlar, işte bizler bugün on beşinci iftarımıznı qarşılaymız. On beşinci iftar degende, bu demek ki, endi Ramazan ayınıñ yarısı, ilk yarısı artta qaldı Ve bizler endi ekinci yarısına keçecemiz, inşalla, yarından başlap ve bu aqşamdan başlap endi bizler on altıncı teravih namazlarını qılacamız ve böyleliknen endi Ramazannıñ ekinci qısımını canlandıracamız, inşalla. Allah Taalâ bu ekinci yarımda da cümlemizge yardımcı olsun. Belkim de birinci yarıda bizde bazı bir nuqsanlıqlarımız olsa, kene de olarnı tüzetmege Haq Taalâ cümlemizge yardımcı olsun. Ve, sayğılı dostlar, bugün bizler tüyem vade etkenimiz kibi, Bugün bizler, inşalla, büyük onlarnen canlı bağ quracamız ve bir kereden keliñiz, o yernen endi göñüllerimizni bağlayıq, o yerde bizim çekim taqımımız çalışa, Seytcelil Halilov o yerde buluna, oña selâmlar aytayıq. Selâm aleyküm, Seytcelil, işte büyük onlarda neler bar, neler yoq, nasıl keçe o yerdeki iftar beklentisi, neler bugün olacaq eken bu qasabada? Selâm aleyküm, İbraim ve bizni Qırım ve diger memleketlerde seyir etken bütün dindaşlarımızğa selâmlar. Ramazannıñ canlı körüşüvlerimiz devam etmekteler. Bugün biz merkezdemiz, er taraftan. Birinciden biz aynıñ merkezindemiz, yani on beşinci künni tam ortası bugün ve öyle oldı ki, biz bugün Büyük Onlarğa keldik, bu ise Qırımnıñ geografik merkezi. Bizge ortalıqnı Nuredin bey Seitablayev, Büyük Onlar qasabasınıñ meclis reisi kösterdi. İlk evelâ bugün Büyük Onlarnıñ camisini ziyaret ettik. Kördik ki, cami deñişmelerge oğray ve yaraşa. Taqımımıznı camide bir sene devamında hızmet etken oca Kudret bey Aydın qarşıladı. Cami azbarında er yerde olğanı kibi iftarlar berile, namazlar oqula. Bina 20 yıl evelsi quruldı, 1994 senesi, ve o, tamirlevde muhtacdır. Bu sebepten cemaat toplanıp, işler alıp işlerni alıp bara. İlerige planlar büyük. Allah razı olsun cemaatimizden, yardımda bulunuyorlar, yardımda bulunan cemaatimizden kimseler var. Camimizin pencerelerini değiştirdik, tavanını değiştirdik. Camimize imamın, mollanın durması için yeni ev yapıyoruz, bitmek üzere, çok az kaldı. Allah razı olsun cemaatimiz koşuluyor, yardımcı oluyor. Ellerinden geldikleri kadar, gücü yettikleri kadar maddi manevi destek oluyorlar. Kendilerinden tekrar Allah razı olsun diyoruz. Çok sağ olsunlar. Bunen beraber biz meraqlı ihtiyarnen tanış oldıq, onıñ adı Muzafer ağa Tairov. Ona musafirligine kirgende Quran oquğanını kördik. Öyle bir idilliya müitine daldıq, aytmağa mümkün. Areketçen 79 yaşlı Muzafer bey bir vaqıtları yipek tezgâh ustası olıp çalıştı. Bugün o nefaqada ve endi 17 yıl devamında er kün muqaddes kitabımıznı oquy. Quran oqumaqnıñ emiyeti bu, Alla, men Quran oqusam, hasta olsam, yahşı olam. Alla maña şifasını bere. Quran bu, bir yaqqa ketecek olsañ, Yasin çıqmaq kerek, Quran oqumaq kerek, ştob yoluñ açıq olsun. Sağ olsun, qartı, yaşı dinimizge bek yapıştılar. Körem da, prosto quvanam. Büyük Onlarnıñ halqı öz adetlerini, dinini ve tarihını unutmay. Bunıñ isbatı, qasabanıñ merkezinde yerli şurasınıñ binası yanında sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasına tiklenilgen abidedir. Onı on yıl evelsi qoydılar, abideniñ tarihı da pek özgün. Temelini qoyğan insanlar şu künni ale daa hatırlaylar. Bu abide taşnıñ razılığı yoq edi. Öyle de bizge razılıq vermeyip, seder qoyma parkta anda nemede, demir yolnıñ yanına. Em deputatlar ayttılar, şto bu bizge razdrajat yapacaq dep, tesir etecek abide taş. Biz onıñ içün hattı tutıp, gece saat dörtte KAMAZına yüklep ne yapıp, kranlarnen alkırıp qoydıq. Qazma başladıq, soñ kafillerin yolunı yapıp, nemesini degenge kibi, öyle de 60 yılını biz keçirdik. Yüre-yüre ahırı biz Dülber restoranıñ azbarına keldik. Mında bugün iftar ötkerilecek, azırlıq kete, adamlar kele yatmaqtalar, arabalar, piyadeler. Bu yerde dualar oqulacaq. Tutlıq, Raboçaya malesi ve PMK adlı qırımtatar toplu yaşağan rayonlarından ve qasabanıñ merkezinden halqımız mında teşrif buyuracaq. Hoş bir müitte aqşamımız keçecek. Seyircilerimizge de aynısını tileymiz. Söz ise şimdi İbraim saña. Seyirciler, sizlerge kerçekten de böyle hoş aqşamlar tileymiz ve bütün seyircilerimiznen aynı şekilde olğanını isteymiz. Sayılı dostlar, işte bu Qırımnıñ geografik, coğrafik merkezinden, büyük onlardan bizim qardaşımız Seycilil oldı, canlı bağda edik ve bir qaç daqqadan soñra endi kene de onen bağlanıp, endi iftarğa azırlıqlar nasıl keçkenini ögrenecektirmiz. Şimdi ise programmamıznı devam etemiz ve Ramazan bereketi programması çerçevesinde bizim bir rubrikamız bar, Qadın sırlarınen paylaşamız. O yerde Zemine Yusufova meraqlı bir subetler azırlap, qadın ayatınıñ farqlı ceetinden meraqlı bir sualler soray ve farqlı saalarğa ait meraqlı cevaplar ala. Ve keliñiz bugün qadın ve umumen belkim de insannıñ bahtı nede neden ibaret olğanını bileyik. Yani bilgenimiz kibi, qadınlar bahtlı olsa, belkim de bütün dünya, bütün insaniyetlik bahtlı olur degen ümüttemiz. Keliñiz şimdi Zemine Yusufovanıñ yapqan subetini beraberlikte seyir eteyik ve oña da qulaq asayıq. Bahtlı qoranta nedir, onı nasıl qurmaq mümkün ve aslında formulası barmı-yoqmı? Bu aqta bilmek içün biz bugün Zinep ocanen beraberlikte körüştik. Selâm aleyküm, Zinep oca. Aleyküm selâm. Eski vaqıtlardaki kibi, kene de güzel mevzularımızğa devam etemiz. Ve bahtlı qoranta aslında nedir? Apay, aqay arasında nasıl munasebetler olmaq kerek, em de nasıl vazifeleri bar? Ebet, baht söz, o özü özüne, er kesin şahsiy fikrine qalğan bir mesele. Amma cemiyetniñ ve özellikle de esasen dinimizniñ bahtlı dep adlandırğan bazı şartları bardır. Çünki bir musulman içün baht, bu tek bu dünyalıq bir baht degildir, doğrumı? Baht, bu ebediy bir şeydir. Bu dünyada bahtlı olıp da, ahirette bedbaht, bahtsız olmaq bir musulmannıñ ğayesi degildir. Onıñ içün bizler bahtlı qoranta degenimiz vaqıt, eñ başta bu, insannı eki dünyada da bahtlı yapacaq bir qorantadır. Bu nasıl mümkün? Allah'ın adınıñ añılğanı, Peyğamberniñ adınıñ tanılğanı, elâllarğa ve aramlarğa diqqat etilgen bir yuvaçıq daimiy olaraq oña bahtlı bir qoranta demek mümkün. Amma bundan da ebet başqa bizim insan olğanımız içün öz ilişkilerimizde bizni bahtsız ya da ya da bahtlı yapacaq bazı sebepler bardır. Onıñ içün bu yerde sevginiñ ve sayğınıñ esas olaraq üküm etken bir evge bizler bahtlı qoranta dememiz mümkün. Ya mına, misal içün, aqay ve apay arasında olğan munasebetlerde bir sırlar barmı ya da tevsiyeler bizim dinimizde? Elbette. Olardan, ebet, eñ esas biz, eger seyircilerimiz hatırlağan olsa, daa evel biz denklik mevzusında aytqan edik. Kerçekten de, denklik, bu aileniñ ileride bahtlı olmasınıñ şartlarından birisidir. O Yani biri-birine uyması. Ebet, o qadın ve erkekniñ bir-birine uyması, bir seviyede olması ya da erkekniñ bazı kriterlerge köre qadından birazçıq daa üstün kriterlerge saip olması. Amma, ebet, bunıñ da tışında qadınnıñ ve erkekniñ, endi aqay ve apay olaraq evin içinde diqqat etmesi kerek olğan bazı areketleri bardır. Bu, eñ birinci, olarnıñ öz vazifeleridir, ebet. Nasıl ki, bir kimse öz vazifesini yapmağanı vaqıtta, onıñ vazifesi etrafında bina olunğan er şey risk tibine kire. Eger qadın öz vazifesini yapsa, ki biz vazifelerni daa evel de añlatqan edik, qadınnıñ esasiy vazifeleri nedir, erkek de özüniñ vazifelerini yapsa, yani eger olar rol deñişimi yapmasalar, özüniñ analıq ve babalıq, aqaylıq ve apaylıq vazifelerini, rollerini yapmağa devam etseler, bu, olarnıñ bahtlı olmasınıñ sebeplerinden bir tanesidir. Zaten bu ğayet aktual bir mevzu, ne içün deseñiz, çünki şimdi em de erkekler şikâyet eteler, yani qadınlar kendisine böyle bir yük alğanı kibi şey, em de erkekler bazı sebeplerden qadınlarğa böyle bir oşaması başlana. Bu, mence, dünyanıñ büyük bir vazifesi, meselesidir. Künümüzniñ de zaten qorantalarnıñ bahtsızlığınıñ sebeplerinde de bu. Qadın öz vazifesini yapmayıp, aqayınıñ vazifesini yapa, vazifesini, qadınıñ vazifesini birisi yapması kerek, onı da ister-istemez endi aqayı yapmağa başlay ve bu sebepten añlaşmazlıqlar ola. Ebet, amma er angi bir añlaşmazlıq olğanı vaqıt, daima bunı eñ güzel bir şekilde ifade etmek, bunı çözmek, bir dialogqa kelmek er zaman mümkündir. Em de küçük bir ifade olaraq Peyğamberimizniñ sözünden alınğan, Eger hanımıznıñ yapqan bir areketi siziñ hoşuñızğa ketmese, onı begenmeseñiz, onıñ başqa hususiyetlerine baqıñız ki, olarnı begenirsiñiz, dey Peyğamberimiz. Yani er insan mükemmel degildir, bunı añlamaq kerek. Birisini begenmese, başqa bir tarafına baqıp, insannı başqaca körmek mümkün. Aslında bu em de tanışlarımızğa, em de yaqınlarımızğa nisbeten üküm sürecek bir qaidedir. Zinep oca, çoq sağ oluñız. Biz öz programmalarımıznı ve rubrikamıznı elbette devam etecemiz. Biz ile qalıñız. İşte, aile bahtı bir-birini añlamaq, biri-birine hoş baqışnen baqmaqtan ibarettir ve Alla cümlemizge yardımcı olsun, ailelerimizni er daim baht ve sevinçnen tolu etsin ve bu hususta bizim elimizden ne kelse er şeyni yapmağa bizge Allah Taala yardımcı olsun. Ve sayğılı dostlar, belkim de aileniñ daa bir sevinçli tarafını Qayd ete bilemiz, bu, elbette ki, iftar sofrası etrafında bir arağa kelip, bir arada toplaşmaqtır. Ve şimdi endi iftar eyecanı kelgen eken, bizler de iftar sofraları etrafında toplaşamız. Bizim soframızda çoq şey olmasa da, lâkin pek qıymetli şeylerdir, tatlılıqlar bar, şerbet tatlılıqları ve bilgenimiz kibi, bu, pek tatlı ve lezzetli rahat luqum ve türk pahlavası. Allah cümlemizni bu kibi tatlı şeylernen bu dünyada da ve Daa lezetli şeylerden cennette de silâsın. Bu şerbet tatlılıqları şimdi ise bizge bir iftar hatırası kibi turmaqtadır ve iftarğa qadar hatırlatamız, daa 35 daqqamız bar, bugün saat doquznı 37 daqqa keçkende ezan oqulacaq. Ve şimdi, sayğılı dostlar, aileniñ daa bir acayip ve ğayet böyle taaciplendirici bir şeyine, daa bir tarafına diqqatıñıznı celp etmege isteymiz, bu, ana-babalar ve balalar arasındaki munasebetlerdir. Belkim de, bu dünyanıñ eñ büyük mücizelerinden biridir, bir de bir bala öz anasınıñ ya da öz babasınıñ bağrına, qucağına sarılğanı, bu kerçekten de pek büyük bir mücizedir. Ve bu mücize aqqında Quran-ı Kerimde defalarca aytıla ve Haq Taalâ bizlerge bu hususta bazı emirlerni buyura ve bugün bizim ayetteki ayetlerden saylağan incimiz bu mevzunen bağlı olacaq. Ve bizim sayğılı Ridvan ocamız bugün bizler içün on beşinci cüzden, on beşinci qısımdan bir ayet sayladı ve nasıl ayet olğanını keliñiz ondan şimdi bileyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qada rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna. İmmâ yebluğanne indekel kibara ahaduhumâ ev kilâhumâ felâ tequl lehumâ uffin ve lâ tenherhumâ ve lâ tenherhumâ ve qul lehumâ qavlen kerîmâ Vahfid lehuma cenahez-zulli minər-rahmeti ve qur rabbirhamhuma ve qur rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Sadaqallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz on beşinci cüznıñ İsra suresine keldik. Oquduğım ayet-i kerime 23-nci, 24-nci ayetlerdir. Bu ayet-i kerimelerde Yüce Mevlâmız bizlerge ne buyurğandır? Keliñ, ep beraber diñleyik. Rabbimiz böyle ayttı, Ve qada rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh. Rabbiñ Ondan başqa kimsege ibadet etmeycegini saña emir etti. Emir etti. Ve bil valideyni ihsâna ve ana-babağa da yahşı davranmağa, ana-babağa ürmet etilmesini da emir buyurdılar. İmma yebluğanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma felâ tequl lehuma uf. Eger olardan birisi ya da ekisi de yanında qartlaşsa, olarıñ iç birisine uf bile aytma. Ve lâ tenherhuma ve qul lehuma qavlen kerîmâ. Olarıñ emirlerini yoq sayma, olarğa qarşı kelme ve olarğa yımşaq sözler aytıñ. Vahfiz lehuma cenâhe-zulli minerrahme. Olarğa merhamet qanatlarını aç. Ve qul rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira, ve, Ey, Rabbim, olar men kiçkene olduğım vaqıt nasıl mağa merhamet etken olsalar, Sen de olarğa öyle merhamet et, dep buyur, dediler Yüce Mevlâmız. Allahu Teala oqudığımız bu yüce ayet-i kerimede bizlerge diniñ ana-babağa ne qadar önem kösterdigini, ana-babağa ne qadar ürmet etilmesi kerek olduğını bizlerge açıqça añlatmaqtadır. Bu, Allahu Teala tarafından hemen ana ve babağa ürmet etilmesi kerek olduğını bizlerge köstermektedir. Ve atta olarıñ sözüni diñlerken uf bile aytılmaycağını, emriniñ emen yerine ketirilmesi kerek olduğını bizlerge köstermektedir. Eger Allahu Tealânıñ bir emri olsa, birinciden o emir yerine ketirir, ketirilir. Eger de Allahu Tealânıñ emrinden soñ bir sünnet olsa, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir tavsiyesi olsa ve ana ve baba bir şeyler emir ete olsalar ve bu emir dinge qarşı degil ise, ana ve babanıñ sözüniñ diñlenilmesi mında önceliklidir, sünnetten evel kelir ve mutlaqa olarıñ sözü diñlenilmesi kerektir. Ve atta Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselâmnıñ bir vaqıtları, Ya Rabbim, cennette menim qomşum kim olacaqtır? dep soradığı vaqıt, Allahu Teala oğa falanca falanca quldır dep buyurdı. Musa aleyhisselâm da onıñ ziyaretine ketti. Evge keldi, ev kiçkeneçik, böyle yahşı kösterişli olmağan böyle bir eski evçik. Musa aleyhisselâm evin içine kirdi vaqıt, salıncaq içinde qart bir apayçığın yattığını kördi ve onıñ yanında bir balası er vaqıt oğa de suvını ketire, de aşını ketire, de tualetini çıqara ve oğa pek merhamet etip, onı öpip, oğa yahşı baqa edi. Musa aleyhisselâm bu vaziyetni körip şaştı ve, Kimsiñ sen? dep soradı. Adam da, Men böyle-böyle bir fuqare adamım, ana-babama baqam, anamdan başqa kimse de qalmadı, dep buyurdı. Musa aleyhisselâm oğa, Tiledigiñ, istedigiñ bir şey barmı? dep soradı. O da, Yoq, Allahu Teala men ne istegen olsam, er şeyni mağa berdi, dep buyurdılar. Peki, dua belki yapma isteysiñdir? O da dedi, Yoq, dey, apayçıq dedi, men bütün dualarım yaptım, Allahu Teala qabul etti, tek bir dua qaldı, onı da qabul etse, mağa başqa bir şey kerekmey, dep buyurdılar. Musa aleyhisselâm o apayçıqqa, Ya nasıl bir duadır o, dep soradı. Apayçıq da, Men balamıñ, inşallah, ahirette Musa degen bir peyğamber bar eken, oğa qomşu olmasını isteyim dep, dua ettim, dep buyurdılar. Allahu Teala da, İnşallah, duanı qabul etti, dedi Musa aleyhisselâm oğa ve özüniñ da Musa peyğamber olduğını haber berip, olarnı müjdelep, Allahu Tealânıñ dualarınıñ qabul ettigini bildirdi. Allahu Tealâ bizlerge de ana-babağa aqqınen ürmet etmege, ana-babanıñ sözüni yerine ketirmege, ana-babağa olarıñ rizasını qazanıp, olarğa qartaydıqları vaqıt yardımcı olmağa, olarğa baqmağa bizlerge nasip eylesin, çünki Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ de buyurdığı kibi, Cennet analarıñ ayaqları tibindedir. Allahu Teala epimizge olarıñ rizasınen ve evvelâ Allah'ın rizasınen cennetke kirmege nasip eylesin. Ebet, bu da bu bizim ayatımıznıñ eñ büyük ümütlerinden, eñ büyük arzularından biridir. Ana-babalarımız bizden razı olsun ve böyleliknen Allah Taalânıñ razılığını qazanıp bizler cennet ehlinden olayıq. Bu, sayğılı Ridvan ocamıznıñ bizge añlatqan ayeti şerifleri, kene de hatırlatayım, İsra suresiniñ 23 ve 24 ayetleridir, daima köz ögümizde tursınlar, çünki bu yerde kerçekten de bizler ana-babalarımızğa ne qadar büyük sayğınen davranmaq kerek olğanımız ve olarğa nasıl dualarnen, nasıl sözlernen muracaat etmek kerek olğanımız añlatılmaqtadır ve kerçekten de bu yerde ögretilgeni kibi, Allah olarğa öyle rahmet etsin ki, nasıl biz ifaçıq olğanda olar bizge rahmet etken olsalar, Haq Taalâ olarğa bundan daa ziyadesinen cevap bersin. Ve bu ayette körgenimiz kibi, Allah Taalâ ana-babağa uf bile aytmağa yasaq ete ve bu büyük günahlar sırasına kirmektedir. Yani uf bu Sözlerniñ eñ belkim de canı ağırttırmacaq sözdir, amma bu bile yasaq etilgen. Ve, sayğılı dostlar, bu yerde kene de ulu imamımız Ebu Hanifeniñ bir ikâyesini hatırlamağa isteyim. Yani evelki yayınlarımızda biz onıñ aqqında bazı ikâyelerni tarif etip başlağan edik, bugün daa birisi bu mevzunen bağlıdır. Sayğılı imamımız, ulu imam Ebu Hanife ne yapqan eken, bir ayatında O, elbette ki, anasına pek yahşı baqa edi. Balalıqta babasını pek genç olğanda coydı, lâkin anası çoq yıllar devamında yaşadı ve imam Ebu Hanife oña pek yahşı baqqan, daima onıñ acetlerini baqqan, oña hızmet etken ve onıñ sayğısını ve razılığını qazanmağa tırışqan. Atta ve atta öyle oldı ki, bu imamnı yetiştirgen, oña terbiye bergen, onı ilimge yöñeltken anası Kendisi bu doğmuş şeerlerinde, Kufa şeerinde bir imamnı begene edi, bu imam Ebu Hanife degil de, Amr, Amr ibn Ca-Dhara degen bir imam edi. Ve bu imam Ebu Hanifeniñ anası aynı Amr degen imamnı begene edi ve ondan ders almağa istey edi. Bir de bir şeylerni ondan eşitmege istey edi. Ve bir de bir suali peyda olğanda kene de öz oğluna imam Ebu Hanifege muracaat etip, bar da bu ocadan sora dep Buyura edi ve imam Ebu Hanife, elbette ki, anasınıñ bu sözüni yerine ketirmek içün bara edi şu ocağa ve ondan anasınıñ sualini sora edi. Bu oca ise taciplene edi, Nasıl olsun, ya, ulu imam sensiñ, dey, ve men senden ögüne nasıl bir şeyler aytayım ki, men bunı yapıp olamam, dey. Lâkin imam Ebu Hanife añlata ve dey ki, bu menim anamnıñ muracaatı, lütfen, cevabını ber. Ve soñra bu oca cevapnı bergen soñ, imam Ebu Hanife kelip anasına bu ocanıñ cevabını yetkize eken. Soñra vaqıt keçti ve imam Ebu Hanifeniñ anası daa çoqça şey istedi, dedi ki, Meni bu ocağa alıp bar ve endi özüm ondan suallerni soracam, belkim sen maña yañlış bir şeyler deysiñ, dep öz oğluna bunı tenbiyeley ve imam Ebu Hanife kene de qanatlarını anasınıñ ögünde kerip, ananıñ sözüni yerine ketirmek içün öz doğmuş anasını bu ocağa alıp bara edi. Ve kene de anası bu ocadan kelip, özü sualini sorağan soñ, ve bu imam da, bu oca da öz cevabını bilmese, ne yapacağını bilmese, kene de imam Ebu Hanifeden soray edi, imam Ebu Hanife cevabını bere edi, ve soñra bu oca imamnıñ, ulu imamnıñ anasına cevapnı bere edi. Ve bu yerde bizler kene de ulu imam Ebu Hanifeniñ büyük misalini köremiz. Bu kerçekten de misilsiz bir örnektir ve Asılında er bir musulmanğa ait, er bir musulmanğa tabiy olğan ana-babağa ürmetniñ örnegini körmektemiz bu ikâyede, sayğılı dostlar. Allah cümlemizni ana-babalarnıñ razılığını qazanğan qullarından eylesin ve keçmişte bizim bitalarımız, qartbabalarımız cümlesine rahmet eylesin ve olarnı da Epimizni beraberlikte biznen beraber cennet bağçalarına qavuştırsın. Sayğılı dostlar, işte Ramazan bereketi programması devamında bizler yarımadamıznıñ farqlı qasabalarında, farqlı rayonlarında Ramazan müitini taqip etmege devam etemiz ve bugün bizler Bağçasaray rayonında evel, yani daa doğrusı tünevin aqşam ötkerilgen iftardan bir levhamız bar, keliñiz onı beraberlikte seyir eteyik. Bizler Bağçasaray rayonına Tavbadraq köyüne yol alamız şimdi. Ramazannıñ güzel sefası bütün Qırımda sezile. Yaqında Tav Badraqta yerli cemaatnı bir arağa ketirgen, musulmanlarnı birleştirgen iftar keçti. Yerli cemiyet içün bu künlerge yetmek ve qomşu-qomşunen birlikte Ramazannı keçirmek büyük quvançtır. Bugün iftar namazı etemiz. Cemaatnı çağırdıq, cemaatımız bayağı keldiler, daa kelecekler şimdi. Qısmet etse er kezni kelecek oraza künlerine yetkizsin sau-selâmet. Alla bol bereketler bersin. Bu künlerni biz ayrı bir sevinçnen ve emiyetnen keçiremiz. Manalı vaazlar ve ezan sedaları soñsuz qıymetke malikler. Birlikte ve beraberlikte pişirilgen yemeklerni ve lezetlerni özgün hoşnutlıqnen is etemiz. Bir suv tamçısı ne qadar degerli olğanını añlaymız ve Allah rizası içün oraza tutıp, namazlarnı qılıp, ibadet ve itaatta bulunmaqnen birlikte Rabbimizge daa çoq yaqınlaşamız. Oraza tutmaq, o, adamlarnı birleştirmek, bir-birini añlamaq, camilerge kelmek. Oraza tutqan adam çoq fayda ala, em iman taraftan ala fayda, em sağlıqtan ala, çoq hastalıqlar yoq olıp kete. Elbette, yıl-yıldan bizge bu din, dinge yaqın toplaşqan cemaatımız, qırımtatarları, musulmanları arta. Allaya çoq şükür ki, yavaş-yavaş, adım-adım ögüne ketip, halqımız tekaran bol-bol Allah'ın bergen bizim farzlarımızı devam etip, farzlarımızı bizim alıp barmaq bizgin boyumıznıñ borcu. Kiçkene balaçıqlar da iftarlarğa qoşulıp, Yüce Rabbimizge öz sevgisi aqqında bildireler. Men keldim iftarğa. Anaka, babaka keldi. Men balaban olsam, men de oraza tutacam. Böyleliknen, Ramazan ayı er birimiz içün Allahu Tealâğa riayet etmekniñ mektebidir, temçit ve iftarlar Allahqa sığınmaq ve Oña şükür etmek dersleridir. İşte bizim Ramazan mektebimizde endi on beşinci künümiz soñuna keleyatmaqta. Bugün endi iftarnı, on beşinci iftarnı qarşılaymız ve kene de sofra başında toplanamız. Bizim soframıznı kene de hatırlatayım, şerbet tatlılıqları yaraştıra, yani tatlı rahat luqumları ve türk baqlavaları. Daima olğanı kibi, er iftarda olarnen beraberliktemiz ve iftarlarnı da tatlı şeylerden açmağa tırışamız. Sayğılı dostlar, ve siziñ sofralarıñıznı da tatlı şeyler yaraştırğanını tileymiz. Şimdi bizler endi Tavbadraqtaki tünevinki iftarnı seyir ettik, bu Bağçasaray rayonı edi ve kene de bu programmamızda, bugünki yayınımızda Büyük Onlarğa yol alamız ve canlı bağ ile Seclil qardaşımıznen bağlanayıq ve şimdiki vaziyetni endi taqip eteyik, yani iftarğa qadar qaç daqqamız qaldı, 20 daqqamız qaldı ve ne olıp keçkenini Seclilden sorayıq. Selâm aleyküm, Seclil, tekrar ve kene de Büyük Onlarğa qayttıq, neler olıp keçe eken bu daqqaları sizde, buyurıñız. Selâm aleyküm daa bir kere, İbraim. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, daa bir kere, elbette. Bu künlerdemiz, iftarnı beklemektemiz. Aslında, meraqlı bir resimni kördik, yançıq restorannıñ içinden, salondan çıqqanda, anda yüz, yüzden ziyade insan toplandı ve dualar oquldı endi ve restorannıñ yarısında kilimler töşeldi. Qısmet olsa, aqşam namazı da bu yerde qılınacaq. Ve işte yanımda bu Qasabanıñ meclisniñ meclis reisi, sekiz yıl devamında bu vazifeni eda etken Nureddin bey Seytablayev. Selâm aleyküm, Nureddin bey. Aleyküm selâm. Ramazan aylarıñız hayırlı olsun. Cümlemizge, cümle musulman din qardaşlarımızğa Ramazan ayı hayırlı olsun, tutqan orazalarını Alla qabul etsin, cümlesine sağlıq, selâmetlik ve küçlük, muabbetlik bersin. Nureddin bey, bugünki iftarnı teşkil etmek içün kim teşebbüsni kösterdi? Bugünki iftarnıñ teklifi din cemiyeti tarafından teklif bulundı ve olar iş adamları sponsorlıq yapıp, maña ricada bulundılar, oda ve iş adamları hizmet eterlerim dep, böyle qısmet oldı bugün bizim restoranda mına bu iftarnıñ halqqa yapmağa. Biz de qısmet olsa bugünki künde halqımızğa hizmet etip, cemaatqa iftar berecemiz. Avdet olğan soñ aynı bu qasabada yaşadıñız ve sekiz yıl devamında meclis reisi olasıñız. İşte, talil ete bilesiñiz, kelgen yılları ve şimdiki yıllarda halqımız dinge munasebeti deñiştimi? Seycel efendi, siznen mına bayağı qasabanı aylandıq, abide taşına bardıq, camige bardıq, qartlarımızğa bardıq, mollalarımıznen köründik. Bizler endi seksen sekizinci yıldan berli Büyükonlar qasabasında yaşaymız. Nu, sürgünlik vaqtından qaytqan soñ ömür billâ ana-babalarımız ve vetandaşlarımız. Vetan asretligi çekip bugün Qırım toprağında bulunamız, yaşaymız. Ve eminim ki, halqımız basa-bas tamır ciberip ve sağlamlaşıp, mına bu Qırım toprağında saip olar. Bugün Allahqa şükür, mına camige kirdik, yırım yıldan belli, yırım yıl oldı, bugün camimiz qurulğanına. Üsein ağa, din cemiyeti reisi, bugün işi çıqıp qaldı, o da cemaatnıñ içinde anda ortada, onen de bir körüşersiz. Bayağı işler yapıldı. İşlerde bütün yardımda bulunğan iş adamları, mına bugün de fırsatnen faydalanıp, olarğa bütün şeyine büyükten-büyük teşekkür bildirmek isteyim, bereketleri artsın ve bizim cami, mezarlıq işlerinde daima qol başqa milletler suqlansın bizim musulman din qardaşlarnıñ birliğine, mabetliğine. Siziñ halqıñız öyle bir özgün bir şekilde bütün istegen şeylerni cemaat içün yapa, misal içün, mına bu abide taşınen vaqialar. Aslında öyle yapılamı, faalmi halqıñız? Şecere yapmaq bizim boynumıznıñ borcu. On yıl ögüne, on yıl ögüne, mına bu 60 yıllığına biz abide tikledik. Bayağı küreşler alıp barılğan edi. Meclis azaları, bu meclisniñ başında turğan pek önemli bir can küydirgen Amet ağa Baqi bugün o sizge intervyu berdi, işitkendirsiz. O qadar areket, ükümet ayaq baya ayaq çaldı. O biz istegen yerini lâyıq körmedi, no bizler halqın arqasınen, halqın küçünen ve halqtan cıyılğan paranen abideni tikledik. İşi yapıldı. Çünki o mına bu bizim bir tarihimiz, kelecekte tarihke kirecek şeyler. Biz yaş nesilge özümüzniñ Yerimizni qaldırmaq ve tarihke mına bu şeyler yavaş-yavaş kirecek. Ramazan aqqında ne ayta bilesiñiz? Yani ne, nasıl qasabağzağa barmasaq, duyula ki, soqaqlarda insanlarnıñ sımaları sanki deñişe. Mına büyük onlarda bu barmı? Şimdi cemaatımız bere eftar, halqqa mıtlaq bayağı insanlar toplaşa. Duyğusı, duyamız ki, anavı ve musulmanlıqnıñ tögerende künden kün yaşlarımıznıñ sayısı arta. Ve eminim ki, bizler mıtlaq özümizniñ dinimizge saip olaraq, özümizniñ dinimizniñ ana-babalarımız, bitarımız sürgünlikte saqlap qaldılar. Bugün Vetanımızğa keldik, biz bu dinimizniñ, urf-adetlerimizniñ devam etip ve balalarğa, yaş nesilge Örnek olmaq boynumıznıñ borcudır. İnşalla. Ve Nuredin bey, fırsatnen faydalanaraq, siz bütün vetandaşlarımıznı, seyir etken dindaşlarımıznı bu aynen, mübarek aynen hayırlay bilesiñiz. Daa bir kere cümle milletim, vetandaşlarım, musulman din qardaşlarıma sağlıq, selâmetlik, mabetlik, naqadar ağırlıqlar olmasa, iç Qırım toprağından kitmemek kerekmiz. Bu topraqnıñ saipleri bizler. Bu topraq, er bir özenler, köyler, şeerler bizim qırımtatar adları. Alla qısmet etse, yahşılıq mıtlaq olar. Bizim bugün eñ bir küçlü organımız Meclis. Meclisni qaralaylar amma, Meclisniñ tögerinde toplanıp, qarar alıp ve oña boysunmaq boynumıznıñ borcu. Halq aldanmasın çeşit türlü küçlerge. O küçler kele, küçler kite. Halqın tarihke kirecek insanlar. Çünki bugün Bir insan qoymaylar, yarın o bir insan qoymaylar. Biz bilemiz, qandan bu tepmeler kele. No, halqıma ricada bulunam, aldanmayıq, bir olayıq, beraberlik olayıq. Çünki, neme, pobeda za nami. Biz çünki mı za spravedlivost. İnşallah. İnşallah, amin, ya Rabbim. Sayğılı dostlar, hatırlatmağa isteyim, yanımızda intervyü berdi Büyük Onlar qasabasınıñ meclis reisi. Sayğılı dostlar, biz ise mında qalacaqmız, inşallah, şimdi iftarnı çıqaracaqmız ve ilerideki yanlarda bu yerlerde kelip olıp keçken vaqialarnen sizlerni de tanış etecekmiz. Söz sizge, studiya, İbraim. Çoq sağ ol, sevgili qardaşım. İşte, men de hatırlatayım, bizde bağnen biraz problema oldı. Nuredin bey Büyük Onlar Meclis reisi edi canlı yayınımızda ve böyleliknen bizler Büyük Onlardaki iftarnı taqip etemiz ve o yerde añlağanımız kibi, bugün cemaat beraberlikte toplaşıp, bir iftar sofrasında bir olıp, kene de nevbetteki iftarnı açacaqtır ve olarnıñ da tutqan orazalarını Allah qabul etsin, bizlerden de cümlemizden Haq Taalâ razı olsun deymiz. Sayğılı dostlar, hatırlatamız, bugün Aqmescitte ezan vaqtı saat yedini 37, doquznı 37 daqqa keçkende kirecektir ve ezan ezanen beraber cümlemiz iftarlarımıznı açacaqtırmız. Ve keliñiz, bu mubarek daqqalarnı duanen faydalandırayıq ve bu daqqalardan kendimizge kâr çekip, Allahqa yalvarayıq ve hayırlı şeyler tileyik. Çünki kerçekten de bu dualarımız ğayet küçlüdir. Allah dualarımıznı cevapsız qaldırmaz, inşallah. Milletimizniñ birligi içün ve bütün musulman ümmeti içün dua eteyik. Allah cümlemizden razı olsun ve bizlerge bütün eyiliklerni nasip eylesin. Sağlıqnen qalıñız. Selâm aleykum. Allahu Alla, Allahu Alla, Allahu Alla, Allahu Alla. Allahım, bugün de Saña ibadet etmege fırsatımız oldı. Seniñ rizañ içün namaz qıldıq, sadaqa berdik, yaqınlarımızğa eyilik yaptıq, oraza tuttıq. Ey, Rabbimiz! Bizden bunı qabul buyur. Şübesiz Sen eşiticisiñ, bilicisiñ. Allahım, bizlerni çeşit türlü afatlardan, qaza ve belâlardan qorçala. Başımızğa tüşken musibetlerde ise bizge sabır ve irade ber. Allahım, bizge sağlıq ber. Hayırlı işlerden marum qalmayıq. Bizim rızıqlarımıznı bol ve bereketli eyle. Seniñ yolunda daa faal olayıq. Bizim imanımıznı küçlendir ki, yüreklerimiz daa büyük ğayretnen eyilikke yönelsin. Allahım, ya Rabbim, Seniñ imanlı qullarıñ Senden ne sorasa, dualarını boş qaldırma. Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. Истинный вкус Востока.